Патӑрьел районӗнче ҫамрӑк ҫемьесен клубӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Хастарсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ, уявсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Туслӑ ҫемье фестиваль иртнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене республикӑри Хӗрарӑмсен союзӗн ертӳҫи Наталья Николаева тав хучӗсемпе чысларӗ. Фестивале 30 ытла ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем малтанах хӑйсемпе паллаштарнӑ. Ҫемьери йӑла-йӗрке, уявсем пирки каласа кӑтартнӑ, ӗмӗчӗсене пӗлтернӗ. Ҫавӑн пекех фестивале хутшӑнакансем тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене виҫӗ номинацире хакланӑ. Туҫа ялӗнче пурӑнакан Пузырниковсем пултарулӑх енӗпе палӑрнӑ. Анастасийӑпа Александр иккӗшӗ те Павлов ячӗллӗ музыка училищине пӗтернӗ. Унтан ҫак енӗпех Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. Пире юрӑ-кӗвӗ пӗрлештерчӗ, тет мӑшӑр. Вара ачасене те ҫавӑн пек аталантаратпӑр музыка енӗпе. Юрлатпӑр, музыка яратпӑр та илекенех юрлама тытӑнатпӑр, авкаланатпӑр, мӗн тӑватпӑр, ачасене савӑнтаратпӑр ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа музыка енӗпе те эпир ҫӗнтертӗмӗр ӗнтӗ. Пузырниковсем 12 ҫул пӗрле виҫӗ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Пирӗн ҫемье ҫирӗп, эпир аттепе аннене пулӑшатпӑр. Эпир пӗр-пӗринпе туслӑ. Нумай ачаллисем хушшинче Патӑрьелте Ивановсен ҫемйине чысларӗҫ. Мӑшӑр 13 ҫул килӗштерсе пурӑнать. Икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ӳстереҫҫӗ. Пысӑк ҫемье телей, теҫҫӗ Ивановсем. Ҫавӑн пекех фестивальте Шӑнкӑртамри Ишмуратовсем палӑрнӑ. Вӗсем те тӳресене пултарулӑхӗпе тыткӑнланӑ. Районти ҫамрӑк ҫемьесен клубӗнче 23 ҫемье тӑрать. Вӗсем пӗр иккӗленӳсӗр ҫак пӗрлешӳ усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Вӑл ҫемьесене татах та ҫирӗплетме, йывӑрлӑхсене парӑнтарма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.